Khai le TDM Football News pan ci leuleu ni. Ina tu zingsang a kisui FIFA World Cup 2026 group stage position nina sung panin a Group E te a Germany group te a ni maw. Ina Germany le Ivory Coast kisui ina, tua khit ciang Ecuador le Curacao te kisui ina, amau pen Germany ina mat 3 ngah khin, Ivory Coast in zong mat 3 ngah khin. A lawm takin a man ngah na hi lo. Ina amau mat 3 ngah khin kisui ina Germany in Ivory Coast a pen tu zingsang kisui ina Germany ina goal 2 goal 1 a zo. Ina hih puai zong pen muhnop mahmah ina Ivory Coast in zong goal khum masa ina Ivory Coast zong hoih mahmah maw. Ina ahi hang ina Germany ni piah pa ina a mi khek tua a mi khek pa ina ci suan piah ina Germany a ding goal 2 khum kik ahih ciangin Ivory Coast ina 2-1 tawh lel maw. Ina amau pen a nih uh zong mi hoih tampi tak om tuak ina, Germany zong hoih, Ivory Coast zong hoih. Ina hih group pan amau gel zong kah, group pan a kah ding pen tisia pian khin. Ina tua Germany in zong i ciah Germany pen mat 6, Ivory Coast pen mat 3 ina. Puai a cian lai pen Germany pen Ecuador tawh kisui ding ina, Ivory Coast pen Curacao tawh kisui ding ciangin Ivory Coast zong mat 6 ngah thei ding maw. Ina Germany ina Ecuador hi leh hihte gel pen a nih uh ang kah ding. Ina Ecuador le Curacao bel a nih tuak un osu pan kia thei ding. Bang hang hiam cih leh amau zingsang a kisui ina zong Ecuador le Curacao pen kidin ahih ciang mat 1 tuak bek ngah maw. Ina a kong zong tati a tua kahna ding uh zong hamsa ding. Bang hang hiam cih leh Ecuador zong la Germany tawh kisui lai ding. Curacao zong Ivory Coast tawh kisui lai ding ahih ciangin hih gel pen baih nawn lo ding ina Germany le Ivory Coast osu pan kah ding tisia pian, tua bek tham lo a Germany pen osu bu ding tisia. Ci amau i tu zingsang a kisui ina Group E tua Germany osu te a tawm a gen ina, Germany pen puai masa zong la hoih, tua puai zong la sia lo. Tua ciangin Germany pen tua ka ba phala zong bangzah ciang round of 32, tua ciang round of 16 ci khawng quarter in semi bang zong a tung zo diam ci khawng maw. Germany zong hoih mahmah, mi hoih la tam a ni pia la hoih. Tua ciangin Germany zong lauhuai mahmah ding hi ci. Tua tuni zingsang a kisui Germany, Ivory Coast 2-1, Ecuador, Curacao 0-0, tuate puai a tomin tua za gen hi ni. Lungdam ei le.